2021 kum in EBCC Central Delhi a naupang pawlte laka Issues of Faith and Mental Health chih topic pansan in seminar hun ka va zang kha a. Huai lai in naupangte laka mi khat in hon dotna tua hun lai in ka lungsim ah huchitel in lian kei mahleh a khonung in hiai dotna in ka lungsim teng luah dim a, hiai dotna ka lungsim ah ging den mai hi. Dotna chu hiai ahi a, bang ziaka Abraham a tatkhelh a Pathian in gawt lou hiam chih ahi. Naupangte ka dawnna ngaihut i om zenzen leh hiai ahi. Pathian in a maw thil i khelh leh hon gawt zui pah zenzen lou e. Huchi dan leh chu maw, tua leh ka gen khelh om a leh Pathian in a hon gawt phei pah mai. I hihkhelh kha Pathian in chan gawt pah zenzen lou e. Huchia Pathian in a i hihkhelh a hon gawt tawmtawm ding leh chu maw, lei maw, hiai a tu ding ki om nawn lou ding, leivui kisuak khin vek kha ding. Hilele, i theih dia chu consequence of sin om ahi maw. Abraham leh Hagar hihkhelh, amau a khelhna dau, a tuh dau a tou e. Abraham in a ta it mahmah ding Ismael kha amah sisan a piang tou e, maw leh. A ta it mahmah ding chu huai kha chia kha khiak tou ngai. Ka article gelh kei lak a leh gelh ngai hi. Huai kha, ana zong leu chu. A it mahmah. A khak khiak ngai. Ka gelh khak khiak leh, a it tak pen. In, huai leh kha amah a dia, a khelhna gah, a lohna, a tuh gah a anna, a consequence of sin hi pai chu maw leh. A tuh gah a anna hi pai, a it mahmah, a khak khiak ngai, a sawl khiak ngai, ka ve ngai, Hagar toh Ismael. Huai chiang a, tuni tan dong a, Abraham hihkhelhna, tuni tan dong a, khovel buaina, buaina tungsak tu suak hi. Isak suante, Abraham in a ta bangzah nei a leh, hon dong kei kei. Abraham in ta bangzah nei a? Nih maw? Nih sang a tamzaw nei aw. Nih sang a tamzaw nei. Abraham tate kha Isak toh Ismael in maw i theih kang piu. Huai kigelh gelh khawm leh. Hagar toh Abraham apan piang Ismael maw. Sarah toh Abraham apan a piang Isak. Hiai kigelh Isak suante toh Ismael suante tuni tan dong khovel a kidou tawm den ahi ta. Khovel buai maw, hiai te ziak a. Huaiziak a, a consequence of sin om ahi. Leh Pathian in, i hihkhelh kha, a hun a, i chau, i hihkhelh, hun chetchet a hon gawt chetchet zenzen lou ahi. Hiai dotna toh Lamka zang ka et chiangin, lungtang hon dawt thei ding tampi tak ka mu zel a. Ka lungsim hon subuai zou petmah hi. Pathian in eite i hihkhelhnate uh hon gawt zui ngal zel ding hileh, a hing leh dam i om lai ding uam? Lamka khozang ah ne in dawn in i khosa lai di uam? A dawnna piak haksa ka sa ahi. Vaivut i suak khin ta di un ka gingta ahi. Bible hoihtakin sut leh, Pathian in a it mahmah a siamsa mihingte mawk gawt ngeilou ahi. Ahi a, a gawt vanglak chiangin vaivut suak mai uhi. Tuate i gen man kei ding a, Pathian gawtna a mulkimhuai dan Bible ah tampi tak muh ding a om ahi. Lamka khozang a tengte Pathian in i hihkhelhnate uh ziak a hon gawt zui ngal ding hileh, a hing leh dam om nawn dingin ka gingta kei ahi. I tenna innte khawng uh en le, Lamka khosung ah nekgukna sum tellou a inn kilam leh sum sianglou a inn kilamte koi a tam zaw dia? Sum sianglou a inn kilamte tengteng Pathian in chimsak ding hileh, Lamka khozang ah inn bangzah a chim dia? Inn mun bangzah a hawm in hong om dia? Inn hoih tata bang a chimkhate laka a tel maimah diam? Nang inn leh a chimkhate laka a tel diam? Ana ngaihsun mah di. Tua banah sum sianglou a kilam teng chim di ahihleh, i biakinte, saptuam office leh saptuam quarter te nasan leh hong chim zengzung maimah di uam? Ngaihtuah sau ngamhuai lou leh genkhiak ngamhuai hetlou tampi om dingin ka gingta ahi. Lamka khosungah gari a tam mahmah mai a, gari suakthak bang leng muh ding tamta mahmah mai hi. Innkuan khatin gari pei nih nei bek kinei chiat sim ta hi. Gari hek siam toh, hek siam lou toh, hek thei sim a mawk hek vutvut toh, nung leh ma en lou a, midangte khual lou a haitai zotzot toh, Tedim Road chu a khu vengvung mai hi. Ahihleh, sum sianglou a kilei gari tengteng Pathian in ni khat thu a hon accident sak di bang hitaleh, gari bangzah ta ni khat sungin a se dia? Mihing bangzah ta a kisukha dia? Nang leh na innkuante leng na tel kha maimah di uam? Lamkate buaina pi pente laka khat chu lampi ahi. I lampite uh a hoih chih hun di vang mahmah mai a. Vuah a zuk chiangin lah khawktui luangin lampi nawi in nawi zel a. Huchih louh kal in lah leivui khu in hon pumbuah mai a. Nak haksa zen in leivui in kituam dim mai hi. I MLA leh contractor te apan niteng vualzawlna i don uh chu leivui khu ahi mai ding. Lampi a kibawl di dan taka kibawl hileh, siat leh se pah lou ding a, bawl zihzih leng ngai lou ding hi. Tuin ahihleh, bawl khit ma a leh se man ahi tel a, sum chu kinak nek guk petmah ahi chih a mawl pen in leh kithei vek hi. Lampi kibawlna dia sum hong paite, a negutute tengteng Pathian in a sung uh muatsak ding bang hileh, mi bangzahte sung a muat dia leh? Milian milal, hausa i chihte tata khawng ahi kha maimah di uam? Tuate laka nang leng na tel kha maimah diam? India khopi khawngah mi a crore a sim om ua. Tuate nek ding leh zat thang ding tui siang sorkar in kiningching takin supply zou hi. India khopite toh teh din ei omna singtang ahi a. Tui nak leh tui luang tampi tak omna mun ahi a. Eite'n tui zat ding kiningching i neih louh tel uh chu thil lamdang ahi. Tui zat thang ding chih phet lou, tui siang dawn ding nasan nei daih lou a i om tel uh chu mak tak ahi. Matadam ah mualte tum zen in tui kiching venvon mai a. Tua tuite Lamka khua a tengte zat dia thuneitute'n hon sai zoh louh uh i chi diam ah? Hon sai tel louh uh i chi zaw diam? Ahihkeileh, a sum hong pai teng a nek gaih tel uh chu ki-awi zou tak uh ka sa ahi. Lamka khozang ah tui siang dawn ding leh zat ding lei ngai chih tel lawmlawm chu na lou deuh ka sa ahi. Tui toh kisai a sum negu kha tengteng Pathian in tui ah kilumsak vek di bang hita mawk leh, mi bangzah luang tui a pat kaihkhiak in a om dia? Nang leng na tel kha maimah diam? Ahihkeileh, na it mahmah pente khawng a tel kha mai di uam? A nung na zuih tolhtolh gige leh sih ngam a na gup gige te khawng a tel kha maimah di uam? Lamka khua sem lou a loh la zel bangzah ta om dia? Sepna mun a om lou, office kai ngei lou bulom toh, a kai sunsunte leh dak 12 a leh office tung nailou chih khawng ahi tel uhi. Bangchidan mihing leh i hi tel di uam ah? Khaloh lak bang leh kisiam tan hi tel di uam? Tamtakte lah sepna sum a lei thoh chih khawng hi tel. Huchia biakin a sawm a khat pia in kikhami sak zom a lai. Pathian in na sum piak a na kipahpihna diam? Sem hetlou a kha teng a khaloh tampi tak la gigete, sepna lei thohte, office tun hun a tung ngeilou a, na sem dukdak loute tengteng, ni khat thu a na sepna uh Pathian in hon sukbeisak ding hileh, mi bangzah ta i buai kha di ua? Tuate laka nang leng na tel kha maimah diam? Gen beh lai di chih leh gen di nak tam lou mahmah. Pathian lau leh mi diktat, ngolh leh ngawl zaw ding chi a, Jesu a dia sih ngam leh genthei ngam mi hunkhop om laite ziakin Pathian min ka phat ahi. Huchih laiin a tamzawte sum deihtakna a hon pumvalh gawp hita ahi. Khovel ah gou tampi tak nei lechin leh na sihsan ding lel bangziak a huchitel a deih na hia? Na sih chiang a na puak theih bangmah om mahmah lou ahihdan kuamah gen ngailou a na theih ahi. I theih mahmah uh, India a Tamil Nadu state a Chief Minister gukvei ana len kha Jayalalitha gou neih toh kisai neuchik gen zual ni. A dam sungin gou tampi tak ana kholkhe man a, himahleh a sih takin bangmah puak theih omlou hi. Hiai a Jayalalitha gou neih ka hon gen dite a zah kha dik chetchet khollou ding ahi. A source a tuam dungzuiin a phazah tuam zel a, ken ka muhkhakna a a kigelh dan hon gen dek ka hi. Gam acre 3436 val nei hi. Lian petmah ding chihna ahi. Gam lianpi nei mahleh a sih takin hiai chia chauh ah kivui hi. Car 10 val nei a, huaite leh car man tam ngen hi diin ka gingta ahi. Ahia, a sih takin a car man tamte a puakin a om kei a, gun carriage a puakin a om maimah hi. Inn crore 100 val man khawng nei dinga gintak ahi. Ahia, a sihsan chiangin midangte ading suak maimah hi. Silver kg 800 nei a, gold kg 28 nei hi. Sum bangzah ta nei diam chih theihbut ahi kei. Hiaite a sihsan ahi mai a, tampi ana khol keihkuihte in gen nei nawnlou hi. Eiten khedap khat leh nih kan i neih khollou lai un, Jayalalitha in khedap 750 khawng nei hi. A sih chiangin bun thei nawnlou hi. Sari 10500 khawng nei hi. Showroom tampite sangin a van koihna lian zaw ding chihna hi. A sih chiangin hiaite khat leh poimoh nawnlou hi. Eiten sana khat khawng i neih leh hun kisa lou tel. Tulai khovel ah mobile phone ziakin sana neilou leh tampi tak ki om zomah di. Jayalalitha in sana 91 a neihte a sihsan mai hi. Thil dang leh tamtak nei ngei ding a, tua teng kithei senglou ahihmanin hiai zah i gen ding. Hiai apan sinlai lak theih i nei uh hia? I sihsan ding lel bang ziaka guk thoh hial a pang i hi ua? Genthei liangvaite adi teng en ne gugai vek lele i sihsan ding hi thou ahi. Tuin a si ngeilou di bangin kikoih lele ni khatte i sih hun di hong tung thouthou di ahi. Pathian hing nei taktak leh Pathian lau taktakte hichibanga omlou ding uh ahi. Kingaihsut hun ahi. Pathian in thil i hihkhelh chianga hon gawt zui ngal ding hileh, Lamka zanga tengte vaivut kisuak khin ta ding ahi. I mangngilh louh dia hoih chu, Pathian in thil i hihkhelh chiangin hon gawt zui ngal kei lele, i thil hihkhelh man i tuh gah hiai leitunga i at hun hong tung thouthou ding ahi. Tua hun hong tun chiangin nuam hetlou ding ahi. Hun paisa video kibawl, Zunlouh Singtang Gam kichi pen in gintak hetlou in gah hon suang pah a. A video a school kigen kha pen enkhe dingin a bialtu MLA va kuan pah hi. Huaiziakin hiai video vaivut suak khin ta ni chi in leh gah hoih hon suang ngei i lamen ahi. Huai dingin share sawn siausiau ni. Kipak e.